Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda Aerocool'un Aero Engine ya da Aero Engine RGB olarak geçen 14 modlu rengarenk ön fana sahip, özellikle de türbin etkisiyle farklı bir üründen bahsedeceğiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dedikten sonra hemen kasamızı yakından tanımaya geçebiliriz. Aerocool türbin konusunda yeni değil. Aslında yıllar evvel biz Aerocool'un Türkiye'ye, belki de dünyada ilk örneklerinden biri bu tarz kasa tasarımının. Dolayısıyla kutunun içinden çıkacak kasayı bizler de sizler gibi heyecanla bekliyoruz. Hemen özelliklerini hızlı bir şekilde söyleyelim. Kasamız ATX, Micro ATX ve Mini ITX olarak geçen anakartları destekliyor. Kasamızın boyutları zaten açınca söyleyeceğiz ama 195'e 471 ve 447 mm olarak geçiyor. Genişlik, yükseklik ve derinlik olarak. Bunun haricinde de burada özellikleri söylemiş, disk çıkışlarını, onlara biz sizleri sıkmamak için geçeceğiz. İki tane önemli özellik var. Ekran kartı konusunda 371 mm ön fan olmadan, yani 37 santimden 1 milim de olsa daha uzun, bu kasaya sığmayacak bir ekran kartı yok anlamına geliyor. Derinlik olarak da 195 mm demiştik kasaya. Teknik olarak bu da 155 mm'lik bir kule tipi soğutucu slotu anlamına geliyor kasanın iç hacmi olarak. Bu da yüksek kule tipi soğutucu da yine koyamayacağınız bir ürün pek yok gibi anlamına geliyor. Çok özel, devasa, sıra dışı, çıkıntılı, büyük bir şey olmazsa normal büyük kule tipi soğutucuların tamamı sığıyor diyebiliriz. Ve bunun haricinde de sıvı soğutma radyatörüne de opsiyonel yer verdiğini söylemiş. Şimdi sizleri sıkmadan kasamızı açalım ve kutu içeriğine hızlı bir şekilde bakalım. Evet, Aerocool Aero Engine ya da Aero Engine olarak geçen kasamızı kutusundan çıkardık. Bir kere şıklığıyla, estetik görünümüyle ilk etapta hepimizi etkileyecek bir tasarım olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü sıra dışı bir türbin tasarım var. Aynı zamanda sadece ortadaki türbinin olduğu bölüm değil, kenarlarda da ızgaralarla ön taraftan ciddi bir hava akımı hedeflenmiş. Buralarda 1, 2, 3... Aynı şekilde bu tarafta da 6 yönünden hava alması sağlanıyor. Ve bu çıkıntılar da kasaya sıra dışı bir görüntü kazanıyor. Jet motoru mu dersiniz artık buna? Filmlerde olan böyle alev çemberi gibi dönen, zaten RGB sistemi çalıştığında nasıl çalışacağını göstereceğiz. Böyle özel animasyonların, özellikle belki son zamanlarda Transformers filmindeki ışıltılı böyle robotların üzerinde dönerek gelen güzel görüntülere benzeyen bir tasarımı andırdığını söyleyebiliriz. Üst tarafta LED tuşu var. Bu modların değişmesi için 14 modu var. Hepsini zaten sizlere sergilemeye çalışacağız. Aerocool logomuz alt tarafta fırçalanmış alüminyum gibi. Kasamızı döndürdüğümüzde yan tarafta cam bir tempered glass panel olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bu da kasamızın içinin A'dan Z'ye gözükmesini sağlıyor. Birazdan çıkarıp detaylı bir şekilde bakacağız. Kasanın arkasına geldiğimizde PCI Express tarafında 7 adet slotumuz var. 1 adet arka fan görüyoruz. Güç kaynağımız alt bölümde yer alıyor. Bu tarafa geldiğimizde ise düz bir panel bizi bekliyor. İki tarafı da açacağız ve yakından bakacağız. Bu arada üst tarafta, kasamızın üst tarafını ayrıca çekimlerde göstermeye çalışırız. Büyük bir fan filtremiz var. Burada 2 adet 12 santim veya 14 santim fan takma opsiyonu bulunuyor. Mıknatıslı fan filtresi her zaman şu şekilde gösterelim. İşe yarayacak şekilde tasarlanmıştır. Dolayısıyla dilediğiniz metal yüzeye konumlandırabiliyorsunuz. Tabii ama amaç burada üst tarafa kolaylıkla konumlandırmak. Yani kasanız çalışmadığı zaman da üst taraftan toz almıyor diyebiliriz. Parmak vidalarla açılıyor panelimiz. Üst tarafa geldiğimizde bir adet güç tuşu. Ses ve mikrofon bağlantıları siyah olarak tasarlanmış. Bu da kasanın özellikle estetik yapısına katkıda bulunuyor. Öyle pembe ve yeşil gibi renkler olmaması hoş. Bunun dışında 2 adet USB 2.0, 1 adet USB 3.0 ve reset tuşunu görüyoruz. Onun haricinde de durum bildirim ledleri üst tarafta yer alıyor. Kasamızın yanındaki tempered glass bölümü 4 adet vidayla, özellikle de parmağımızla kolayca çıkarabileceğimiz şekilde tasarlanmış 4 vida ile kapalı olarak geliyor. Şimdi hemen yan panelimizi bir çıkaralım. Bu arada elimle tuttuğuma da dikkat edin. Kasayı yan çevirmek aslında bu işi yaparken en iyisidir, camın düşmemesi için. Şimdi Aerocool'un burada genel olarak parmak vidalar kullandığını ve parmak vidaların içinde silikon olduğunu ve arkasında da silikon olduğunu hatırlatalım. Yani camın sıkışmaması için Aerocool elinden geleni yapmış güzel bir şekilde. Camın şeffaflık seviyesini görüyorsunuz. Çok az. Artık bunu anlatmak oldukça güç ama
Filmi de çıkardığımızda üzerindeki koruyucu elimin şeffaflığından, arka plandan ne kadar gözüktüğünden çok şeffaf bir panelle karşı karşıya olduğumuzu görüyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir şey. Çünkü kasamızın içini görmek için bu kasayı alıyoruz zaten. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve özellikle de burada Aero Engine'in kendine özel 3D ürün parçalarından neyin nasıl takılacağına dair güzel bir diyagram var. Bunları da yakın çekim göstermeye çalışırız. Bunun üzerinden özellikle ön panelin nasıl çıkaracağı, fanların nasıl takıldığı, mesela ön tarafa kaç fan nasıl takılıyor gibi, sıvı soğutma radyatör nasıl takılıyor gibi hepsini burada çizelge olarak vermişler. Bu güzel bir ayrıntı. Şimdi bunu da kenara aldığımıza göre arka kapağı açalım. Kasanın biraz daha rahat gözükmesi için. Kasanın iç hacmi ve iç hacminin büyük oluşu, bir de içinin komple siyah oluşu oldukça güzel. Sonuçta sıvı soğutmayı ve ekran kartlarımızla beraber bu kasayı sade bir şekilde kullanmayı hedefliyoruz. Geldiğimiz zaman ikili tünel yapısı olarak dikkatimizi çekiyor. Daha önceki kasalarda da buna benzer tasarımları görmüştük. Bu tarz bir yaklaşımla güç kaynağı aşağıda kalan ve sabit disklerle olan bölümün ısısının yukarı aktarılmaması ya da en azından ısıl tasarımın ikiye bölünmesi hedefleniyor. Ama şöyle bir durum var. Aerocool, şu ön kabloları açalım ve bu bölümü daha rahat gösterelim sizlere. Şimdi burada 2 adet ışıktan dolayı daha rahat görebileceğiniz fan yuvası da yer alıyor. Dolayısıyla buraya 2 tane opsiyonel 12 santim fan koyarak aşağıdan yukarı bir hava üfleyebilirsiniz. Önden de üfleyerek yukarı doğru giden ve arkadan egzoz fandan çıkan bir hava akımı da oluşturmanız mümkün. Biraz da opsiyonlar size kalıyor. Yani çok fazla fan yeri var kasada. Şimdi tabii bu arada çevirmişken kablo toplama deliklerini de görüyorsunuz alt taraftan. Yani güç kaynağınızın 20+4, 24 pin ya da normal fanlara girecek güç girişleri gibi birçok güç kablosunu aşağı alabilir. Ya da SATA kablolarınızı buradan görmüş olduğunuz bu deliklerden gönderebilirsiniz. Bu sayede kasanızın içi derli toplu kalacak ve hava akımı da maksimum olacak. Bir de en önemlisi tempered glass yüzeyden kasanızın içi tertemiz gözükecek. Çünkü görüntü bu kasada öncelikli fonksiyonlardan biri. Yan tarafa güç bağlantılara geldiğimizde ön taraftaki LED bağlantısı SATA güç portu üzerinden yapılmış. Bu pratik bir şey çünkü artık daha fazla SATA portu var güç kaynaklarının. USB 3.0'ımız 19 pin. Hemen yanında eğer o yoksa diye 9 pin bir bağlantı daha verilmiş. 3.0'ı da 2.0 gibi kullanabilmeniz için muhtemelen. HD audio bağlantımız var. Reset, hard disk durum ledleri, onların bağlantıları. Bir adet buradaki 2 USB 2.0 portu için var. Görmüş olduğunuz bütün bağlantılar bu kadar ve bu kablolar da siyah ve bölüm bölüm gelmiyor. Bu da çok hoş. Yani rengarenk geldiği zaman kasada onları ne kadar saklarsanız saklayın bir şekilde renkli olarak gözüküyorlar. Bunların siyah olması ayrıca güzel bir ayrıntı. Arka tarafta bir adet egzoz 12 santim fanımız var. Siyah. Bu fan nasıl bağlanıyor diye herkes soracaktır. Bu arada tezgahımız sallanıyor. Kasamız değil. Altını çizelim. Şu şekilde bir adet 3 pin ve bir adet Molex bağlantımız yer alıyor. Bu fanı dilediğinizce bağlayabilirsiniz. İster anakarta ister doğrudan güç kaynağına. Döndüğümüz zamansa ön tarafta o bizim birazdan ışıl ışıl nasıl çalışacağını gördüğümüz fanımız yer alıyor. Ve bu fanın etrafında da güzel bir tribün haznesi ve LED muhtemelen bölümü olduğunu görüyoruz. LED ile dolu. Bu tarafta güç kaynağının bu bölümünün kesik olması güç kaynağının marka ve logosunun sergilenmesi açısından pozitif. Kasanın altına 2 parmağımın girebileceği kadar güzel bir yükseklik var. Bu da oldukça yüksek. Elimi sektirebileceğim kadar neredeyse. Rahat bir hareket alanı var. Alt taraftan güç kaynağına güzel bir hava sağlıyor. Ve kasanızın sonuçta yerden daha yüksek olması, daha az toz alması anlamına gelir. Bu arada alt tarafta her zaman olduğu gibi çıkarılabilir bir toz filtresi var güç kaynağı için, temizlemek için. Burada bir SSD montaj bölümü var 4 vida ile ve alt tarafı da delik delik yine SSD'nizin alt taraftan 2,5 inç takarsanız ısınmaması için düşünülmüş diyebilirsiniz o bölümdeki ızgara. Arka tarafa da geleceğiz. Disk slotlarından ve teknik özelliklerden bahsedeceğiz. Bir adet SSD slotumuz burada var. Bir adet burada 4 tane çıkıntıyla şuraya takabiliyoruz. Anakartımızın arkasına 2 yaptı. 2 adet de burada
Disk desteği olan adaptör. Bunları Aerocool'dan daha önceden biliyoruz aslında. Açıldığı zaman kapanana kadar araya 3.5 disk koyuyorsunuz. 3.5 alıyor. Kapattınız diyelim, 4 tane delikten 2.5 inç disk takıyorsunuz. Dolayısıyla burada 2 adet raylı aparatımız var. Yani 2 adet 3.5 inç disk imkanı bu kasada mevcut. Ama alt tarafta daha önce gösterdiğimiz kasayı büktüğümüzde delikli bölüme bir adet daha 2.5 takma şansınız var. Yani o zaman şöyle düşünebilirsiniz. Buradaki raylı bölüm 2 adet 3.5, 3 adet 2.5 alıyor. 2 adet de buraya 2.5 aldığı için toplam 5 adet 2.5 inç disk gibi kasayı düşünebilirsiniz. 3.5 tarafında da 2 adet disk aldığını söyleyebiliriz. Arka taraftaki CPU montaj boşluğu, CPU soğutucu ve CPU montaj diyelim tabii ki. İşlemci değiştirirken soğutucuyu takmanız gerekirse onu yapmanıza olanak sağlıyor. Kablo, yönetim boşlukları da yine sabit disk ve ne takarsanız takın onlarla ilgili işinizi kolaylaştırıyor. Bunları da söyledikten sonra artık bir tek ön panel ve kasanın çalışması kalıyor. Arkadaşlar şu şekilde ön paneli nasıl çıkaracağımızı Aerocool söylemiş. Kasayı hafif kaldırıyoruz ve bu bölümden alt taraftan sağlam tutmamız gerekiyor. Ön panelin içindeki o ledli, özel birazdan da canlı göreceğimiz fan bölümünü ve yukarıdan led bağlantısını görüyorsunuz. Buraya dilerseniz opsiyonel olarak alt tarafta tribün bölümünde bir fan olduğu için üst tarafa bir fan daha ve şuradaki 5.25 zaten arkada yandan bu taraftan destek var. Dilerseniz herhangi bir iç adaptör takabilirsiniz ama dışa yönelik kasanın önü kapalı olduğu için bir sürücü veya adaptör takma durumu söz konusu değil. Bu saçın üzerindeki vidalama deliklerini kullanarak birinci fanı buraya, ikinci fanı buraya kaydırarak üçüncü fanı da buraya içeri takıyorsunuz tabi. Tribün fanınız dışarıda olmak üzere. Arkaya 3 fan daha ekleyebiliyorsunuz. Görselliğinden ödün vermeden performansını daha da arttırmak isterseniz bu fanlar nasıl hava alacak? Tabii ki buradaki dev ızgara bölümlerden ve ortadaki tribünden. Artık kasamızın tüm özelliklerini anlattık. 155 mm kule tipi soğutucu desteği. Özellikle çok fazla fan opsiyonu var. 2 tane burada, 2 tane yukarıda 4, 3 tane de önde 7 fana yakın, neredeyse üzerinde olan 2 fan hariç fan takma opsiyonunuz var. Tempered glass olduğunu da söyledik. 37 santimlik ekran kartı sığdıramama gibi bir problem de yaşamayacağınıza göre artık bu kasayı ledleriyle karanlıkta ve aydınlıkta bir görelim ve videomuzun sonuna gelelim. Aero Engine RGB'yi çalıştırdık ve ledleri artık çalışır durumda. Fanın arka taraftaki durumunu görüyorsunuz. Fanın dış çerçevesinin üzerinde RGB ledler çerçevesine vuruyor ışığın. Ve bu da kasanın tamamen içinin aydınlatılmasına olanak sağlıyor. Şimdi önünü çevirdiğimizde şunu görüyoruz. Buradaki tribün etkisinin içinden yine ışıklar çıkıyor. Yakın çekimde bunları ayrıca göstermeye çalışacağız. Çünkü çekimi oldukça zor. Hem içeriden ışık fışkırıyor. Elimi de oldukça aydınlatıyor. Ancak hem arka planı hem de kasayı aynı anda aydınlatmak oldukça güç. Şimdi LED tuşuna basarak modlar arası geçiş yapacağız. Kasayı tam öne doğru çevirelim. Şu şekilde daha da belirgin bir şekilde ateş topu gibi kızıl hali gözükecektir. Yeşile geçtik. Mavi, eflatun, açık mavi, sarı, beyaz ve 14 moddan olan kasaya gerçekten çok sıra dışı bir görüntü katan. Bu arada buradaki tünellerin içinden de ışıklar çıkıyor. Dolayısıyla bu bölümde kullanıcıyı oldukça etkileyebilecek bir ışık hüzmesini yukarı doğru veriyor. O yüzden sadece ortadan ışık geliyor gibi düşünmeyin asla. Şimdi modlar arasında geçmeye devam ediyoruz ve kapattık. Bu sefer bir uçak pervanesini andıracak şekilde dönerken ledlerin değiştiğini görüyoruz. Aynı zamanda arka plandaki ışığın da yine değiştiğini görüyorsunuz. Yani buradaki ızgaralardan ve kasamızın tabii ki içinden, kasamızın içi de çok ciddi ışıklanıyor. Bu ışık hüzmesinden nasibini alıyor diyelim. Çünkü görmüş olduğunuz gibi burası SSD'nin olduğu bölüm ve kasanızın diğer bileşenlerinden de bir miktar ışık çıkıyorsa ya da en azından 1 veya 2 RGB fanla daha da desteklerseniz aydınlık olarak kasanın içinin ne kadar ışıl ışıl olduğunu görebiliyorsunuz. Biz modları devam ettirelim. Yeniden bir mod. Bu sefer tek renk olarak dönüyor. Bir sonraki renge geçiyor. Evet, beyaz ve
Eflatun diyebileceğimiz rengin kombinasyonu. Nefes alma breathing modu sırayla renkler arasında geçiş yapıyor. Böyle renkler birbirlerine geçiş şeklinde temas halindeyken dönerek değişim yapıyorlar. Ve yine benzer bir tema ancak renk sıralaması farklı. Ve son olarak tekil renkler tekrar gözümüzün önünde. Tabii ki açık renklerle kasanızın daha da aydınlandığını, ta arkaya kadar aydınlandığını görebiliyorsunuz. Şu şekilde çevirdiğimizde kasa inanılmaz bir ışık veriyor ön fandan. Bu kadar vereceğini, tek bir fandan bütün kasayı ışıl ışıl yapacağını tahmin etmek ilk etapta güç gibi ama Aerocool'un kullandığı ledler oldukça güzel bir görüntüyü size tek bir fanla bile sağlayabiliyor. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Aerocool'un Aero Engine RGB olarak geçen 14 moduyla kasanızın önünden ve içinden ışıl ışıl bir görüntüyü elde ederken gerçekten ekran kartı anlamında üst düzey ekran kartlarının sığdığı, ızgaralarla çok rahat hava alabilen bir fiyat performans kasası diyebileceğimiz yeni bir modelini sizlere tanıtmış olduk. Bu yaz eğer yeni bir sistem toplamayı düşünüyorsanız tribün fanı ve sıra dışı tasarımı, etkili hava akımı ve ışıl ışıl ledleriyle sizin dikkatinizi çekebilecek modellerden biri, incelemenizde fayda var diyoruz. Videomuzun altındaki linkten bu ürünü teknobiyotik.com'dan satın alarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda yeniden rengarenk, capcanlı ve heyecanlı ürünlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.